Miya 29 tarik Gulagati hall nogo je Tipra Motha party yakarwi BJP bodolo thangkha hinwi samani no tini Pekwarjala party office o press meet khlai tatal hinwi sakha Sipaijala District Zonal Chairman borom gwnang Rakesh Debbarma tei YTF Block President Juton Debbarma tei VC Chairman rokbo logio manjakha. Naitongdi Choyakarwi Bukungbara TV. Tini 17 Gulagati Assembly Constituency ni under o khobjak chwng Pekwarjala party office o kaisa press meet khaina nangkha. Chwng miya khnakha, beng nuk nukha, chwng analyze khainaikha je BJP rokni oro je joining hinwi hwnmani, e je joining no twi kisa kok sana muchungmani. Chwng khnakha je borokni joining khaina naio, phiya ba chwng to ground o tongo. Chwng sob somoi no ground o tongo. Chwng ground yakai rok bo tabuk jora chini bubagrani twi dulmung bai chini YTF rok tongo. Chini jotto lukurok chini logi tongo. Chini jottono srai srai. Chini Tipra Motha, chini bubagrani logi jottono hwnkha khe chwng tini ground o tongwi nai chwng nai naikha. Chwng observe khai naikha. Kintu oro khoroksa phano joining o thango eba joining wngkha o parani, o area ni hinwi chwng nukya kho. Aboni bagwi srai srai kisa saklaina muchungmani through norokni media rokni engtwi je totally fake. Boron jani borok tubukha, boron jani borok tubuinai kisa misa borok tubukha, abo bo belai tamoni sana haisokor ba eba mwnwi kothok o kokrok. Ekjon Tripura ni CM o joining o phaijak, othocho borokni borok belai kisa hinwi khnao. Chwng thaisingo chini YTF ni president sai khnakha je bebak aro ang saima moto khe 320 ta da bujan se chair tongo seat, a jaga capacity, a jaga se 400 ni above borokni joining phuru bahai khe ang khe abo logic tongo. Hinkhe borokno oroi poroi khainani, borokno durbol khainani bagwi borokni o tabukni o curriculum activity suja kok. Phiya ba ang sana muchungo, tini je chwng yang yang nai naimani chini amchaini khoroksa phano se kutulnai kwrwi hinkhe joining le borokni phaikha. Jotono srai srai lukurok sio thanai bo nukha na Mungia kamio. Je jaga 1200 borok wngkha na, a jaga saka je borok 6000, 6000 above borok joining khaikha hinwi nai. Abo logic tongo. Phiya a logic borokni nai nai mani miliya amung bo. Same sinor bo omo haino. Tini fake tatal joining khainai borok chini public no durbol khaina naio. Chini lukurokno borok haino hai phemorokno naio je ei je BJP party jekhene kene chini oro mangsa chini joining oro mangsa habwi tongbai sio. Tini sana muchungo miya Bisramganjo BJP ni leader, kotor kotor leader rok tini chini Tipra Mothano joining khaikha, hamjagwi bubagrani twi dulmung bai tongnani hwnwi nai. Borokni BJP party o se koi dol jani wngwi tongkha, abo saisi maliya kho tabuk. Char, pas, soi dol, koi dol abo gonlai se malaliya, borok oroi poroi wngwi nangjagwi tini bubagrani twi dulmung bai bubagrani bwskangni je choba o jotono baksa khe samung khaina hwnwi tini chwng Bisramganjo nugo. A jaga je chwng tini joining khaimani kwbangma huge voter tubunai chini BJP ni je chini adong chini Tiprasa rok tini Tipra Motha joining khaiphikha. Haino hai aboni bagwi sana muchung tini Gulagati kendro o je oro je chwng chini joto warriors rok YTF ni wngthung chini joto lukurok saimani tongo, kebo lora chora se wngma kwrwi chwng swngwi bo naikhe chwng to saimani kok chwng ground o tongo hwnkhe boron jani borok tubtikha. Oro Gulagati o wanjwi bosong kisu borok tubtirano hwnkhe Tiprasa khoroksa khoroknwi oro rignai kanwi biyang jani tubui phainai joining bas. Abo khe borokni kaisa o election, bwskang election tongo. Election ni bagwi kaisa kamai khainani borokni ekta borokni abo business hai wng thangkha. Ang suja kok sana muchung. Chwng nugwi tong bwle media o. Chini Tiprasa rok tabuk aswk buka liya. Agini se 1980, 1990 sonni a Tiprasa liya tabuk je thokok janani, phemrok janani. Tabuk nogo nogo jotono khasijak, jotono sio je chini bubagra. Chini bubagra no karwi kebno chwng tai puitu chai maliya, bo karwi chwngno kebo mwthangwi maliya, abo jotono serai serai. Tini norok jeske bono fake phone khai tongdi. Even ang sana muchungo Gulagati o bwswng salo chwng joining se khai phunuknai. Chini oro BJP ni adongno kisu chini oro joining wngnani bagwi tabuk chwngno tiyar khai tongo, chwngno borok contact khai tongo. Chwng se jora naisingwi tongo je bo dino chwng khai mano, chwng bwskang salo phunuknai. Phiya obono ang sanai, kisu tai chini borokni bwkhano durbol khainani. Kaisa tabuk chwng kaisa movement kaham khai tongo, chini borokni bagwi, bwskang thinangni bagwi chini bubagrano chwng logi rinai, lukurok jotono sijak. Nwng thangwi naidi nogo nogo, dukano, bazar bazar thang naidi, nwng office office joto jaga thang naidi, chwng kaisa kok khwnao bubagra, bubagra sara chwng tei mwthangwi manliya. Hwnkhe ama hai jorao borok khe naio, o election somoyo borok khe rajniti khainai, chini Tiprasano durbol khainai, kisu borok oro rangni khela, rang bai khe ako tubuinai, akoinai, kisa misa borok tam tamo khainai, phemloknani chini borokno. Hwnkhe khe chwng abo wngna rwglak, chini 17 Golaghati kendro chwng jothesto tabukbo chini warriors rok tongo, para para kami kami o chini warriors rok tabuk hojak wngjak hai se, je tatal, je fake o jaga ta phaithung, chwng bai ta manjak thung, suja kok chwng sai rwo, abo hai hwnkha khe bejal wngnai. Jehetu chwng swrai swrai chini oro kebo tei kebo kwrwi, chini Tiprasa bosong, chini Tiprasa rok bubagrano chwng jotono hamjagwi bono logi rwnani bagwi chwng tabuk kha ekdom phan thonglaijak, omo hai jaga chwng tai oroi poroi wngya. Tai aboni bagwi ang je chini viewers no bo ang sana muchungo je totally tini khana borok taisa bai khainani chesta khai tongo, phiya o chesta no chwng borokno success wngna rwglak. Chwng tini khana chini bo kwbangma phai tongo, chwng joining khainani bagwi chwng ready khlaijak, chwng abo chini bwskangni jorao chwng naharnai. Abono sana muchung, kok kwcharna muchung tei tong kosong chini lukurokno bo norok oroi poroi tangdi je BJP party bwswk jora twi kubui bo norok tabuk norok media naitong norok se teibo kaham khe sinai. Tei chini o kendro teibo swrai swrai chwng oro tei kebo amo hai joining toining kwrwi borokni pura fake, borokno tatal bai chwng tongya. Tei bwskang salo jodi no omo hai wngwi tongkha hwnkha khe chwng borokno sana muchungo chini amchaio hapna swkang norok 100 bar ma uansuknai hai se. Hambai. Puilano chini media friends rokno hambai ma rwo. Chwng tini media rokno ma ringmani karon khe, miyao chwng joto sai mano, chini 17 Golaghati assembly o je BJP rok borok kaisa joining program khlaimani, Pekwarjola bisingo hwnwi. Hwnkhe abono twino chwng tini kisa kok sana hwnwi chini media friends rok ringmani. Abole chwng joto sai mano borok miya je joining nango hwnwi miya borok 125th, 125 families tei 487 voters je Tipra Mothani yakarwi BJP mano romo hwnwi je borok kok aboi khlai tongmani. Abo totally fake, borok tatal je joining namani, abo chwng tini a kok kwcharna hwnwi no chwng tini chini oro je Pekwarjola party office o chwng press meet khlainani chwng ma phaikha. Tini o press meet ni khlaima jaga o chini borom gwnang zonal ni chairman sir khe swngbai tongo. Hwnkhe tei chini logi tongo iko borom gwnang chairman Pekwarjola ni, hwnkhe tei Mohanpur ni chairman tongo, hwnkhe tei chini logi tongo chini senior leaders mama, hwnkhe tei joto warriors rok tongo. Hwnkhe chwng o media ni through twi chwng kok kwcharna muchungo, borok tini jaga jaga o je fake joining naharwi tongmani, abo totally chini je Tipra Mothani je supporters eba je public rokno borok bibranto khlai tongo. Hwnkhe ang abono kok kwcharna muchungo, abo hai je tatal fake joining rokno kebo khunju ta kandi, kebo bisas ta khlai di, kebo abono puitu ta chadi. Hwnkhe borok omo hai kheno jaga jaga o borok je joining naharwi tongmani, abo swrai swrai nukjakha tini je borok je jumla, borokno tangwi bo jumla party hwnwi tong, abo totally sijakha. Borok se tabuk pura a je jumla hwnmani abo swrai swrai borok nijino borok porichoi rwui phunugwi tongo. Hwnkhe ang abono kok kwcharnai, chini je joto hasteni lukurokno borok tabuk omo hai kheno jaga jaga o thangwi je joining naharwi tongmani abono norok bisas ta khlai di, abo totally fake, abo no norok, borok just public rokno borok bibranto khlaina bagwi borok abo hai joining naharwi tongo. Ang ta kaisa kok kwcharna muchungo, aro je borok miya je program khlaio Golaghati Community Hall nogo, a jaga o seat ni capacity bebagwi 350 to 400 ni bising rogo se wngmano. Hai khe ba 350 ni niche se wngmano. A jaga o borok bahai khe 427 voters borok phunugwi mankha. Chwng joto, mane chini kormi rokni yakti bo, hwnkhe borokni chini je sinijak tongmani, borokni je BJP ni je neta tongmani, chwng borok bai kok salaiwi chwng analysis khlai naikha. aro o totally chini je party ni, Tipra Motha party ni je borokni bana romo hinwi borok je kok sijamani, abo totally mitha, abo totally fake, abono bisas ta chabaidi. Hwnkhe ang ta kaisa kok sana muchungo, chini takhuk Bipin no, bo to tabuk jaga jaga thangwi bo je joining program naharwi tongo. Abo khe ang bono sana muchungo, bo tini je joining jaga jaga naharwi tongo. Borok a je joining naharmani bisingtwino borok, chini je borom gwnang Honorable je Chief Minister Doctor Manik Saha, borok bono se opoman rwi tongma kwlaio, je fake joining naharwi. Hwnkhe ang abono last ni taisa kok kwcharnai, abono bisas ta chadi. Tabuk phano chini 17 Golaghati ni joto je, joto warriors rok Bubagra logi tongo, Bubagra ni bisingtwino chwng joto chwng chini je manthai sokthai, chwng Bubagra ni bisingtwino chwng tuklaino, Bubagra no bisas khlaidi. Ang aswk kok kwcharno tini je press meet o je kok thaisa samani ang oro nukha. Chini logi o je borom gwnang chini Pekuarjola ni chairman, bo kisa press briefing khlainai.